vabaks lasta. Ka teda tuleb päästa. Ja see on sellest säisest lahti. Las see Kaido kõik tuleb. Suvi on põnevate paikade avastamise aeg. Ja kui mõne põneva paiga külastamiseks tuleb võib-olla minna paksu sohu või metsa, siis mõnd saab külastada täitsa kohekiselt linna. Ja üks nendest põnevatest kohtadest on need mis asja seal on? Karu! Ongi! Kuulsa vene helilooja auks püstitatud mis on kui äge? Haapsalus, tagmaale ääres siin sammas! Ja selle pingi valmistas Haapsalus elavaks Roman Haavamägi 1990. See pink on paigutatud kohta, kus helilooja Haapsalus äkki jookseb seal tööd peale? Lähme vaatame. Helilooja puhkas Haapsalus 1867. aastal. Pink on valmistatud soovidega ette vaatlik.